Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni September ni 29, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu motor tum pawl ruangah Chin ram zin a siat. Kalay ah Wi-Fi hmang mino an kai. Ralhrang kutthlaknak in Yakhai ramkulh ah minung 926 an thi. Mizoram ah ralthuam phur an kai. Philippine ram thlisia ah minung 11 an thi. Russia in NATO ram an nor tum ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Motor tum pawl ruangah Chin ram zin a siat. Chin ramkulh fur sungah ke 10 nei, ke 12 nei motor tum pawl an feh tam tuk ruangah motor lamzin khal a siat thluh. Tuhlan hnakin motor lamzinpi a siat ruangah fur sung cu motor tum pawl feh kham sehla a ṭha ding tiah motor mawngtu pawl cun an sim. Ei in phur motor mawngmi pakhat cun a hlan ih lamzin ṭhatnak pawl khal tu cun an siat thluh. Lamzin ṭhatnak a um tuk nawn lo. Fehlam le tlunlam lamzin khal a bang aw thei nawn lo. Lamzin a siat tuk ruangah motor siat khal a tam. Leicimnak a suak. Motor taya pawl khal an siat. Voikhat khual kan tlawn ahcun voihnih tal motor ke thleng a ṭul. Kalay le Mansawng feh hmanah a fehlam lawngah zarh khat kan rei. A hlan ahcun ni hnih ah kan rak thleng thei. Motor a ṭhat cun ni hnih lawng kan rei. Khualtlawn lai ih ruah a sur cun kan buai thluh. Kalay peng sung ih dohthlengnak tuahtu pawl ket ah ke 12 nei motor pakhat ah a mal bik ting 1 mi an dil. A caan ahcun ting 3 in dil ṭheu. NUG ket pawl ah pe, fang, bilatmi pawl dip khat ah 1000 an dil. Chin ramkulh ah PDF Zoland le CDF Siyin ket ah ke 12 nei motor pakhat ah ting 2 an dil ih ke 12 nei motor pakhat ah ting 3 an dil. Puibula ket ah CDF Zanget pawl in motor lamzin remnak ah ting ke 10 nei motor pakhat ah ting 5, ke 12 nei motor pakhat ah ting 5 le 50,000 an dil. Kalay lam ah dohthlengnak tuahtu ket ah a tam bik ting 3 an dil. NUG ket ah pe le fang telin dip khat ah 1000 an dil. Chin ram ah Zoland le Siyin pawl in kuvara dip khat ah 1000, ei in phur ke 12 nei motor pakhat ah ting 2 le 50,000, ke 12 nei motor pakhat ah ting 3 an dil. Ralhrang pawl ket ah ke 10 nei motor pakhat ah a tam bik ting 11 an dil ih ke 12 nei motor pakhat ah ting 11 le 50,000 an dil. Laitlang lamzin hi leilung menmen a si tikah a nem zet. Motor tum pawl hin thil tampi an phurh ruangah lamzin khal a siat uh zet. Dohthlengnak tuahtu pawl khal in motor tum pawl feh an kham lo. Lamzin remnak hrang tangka an dil ih an fehter hluahhlo. Motor tum pawl cu feh siang hrih hlah sehla a ṭha. Fur sung hmuahhmuah motor tum pawl colhter thluh ding an si. Ralhrang pawl cun Kalay khuapi suahnak Kumai ket ih motor pawl an kham. Khualtlawng motor pawl hi Kalay khuapi ihsin Ṭio tiang ni thum ihsin ni nga sung tiang kan feh tiah motor mawngtu pawl cun an sim. Kalay ah Wi-Fi hmang mino an kai. Kalay khuapi sungah pehtlaih awknak phone line le internet line an phih tlunah bank a tam sawn khal an khar. A thupten Wi-Fi hmangin online pawl khal ralhrang pawl in an hawl ih an kai. Kalay khuasung mi pakhat cun Sakai ramṭhen Kalay khuapi sungah thunainak latu ralhrang pawl in pehtlaih awknak phone line le internet line pawl an phih ṭheh ruangah khuapi sung mipi pawl cun mai mi bulpak thu, community thu le sumdawnnak lam ih harsatnak kan ton tlunah internet line umnak hawl in online tu mino pawl khal ralhrang pawl in bat hrim in an kai. A liamcia September ni 13 sun ihsin thok Kalay khuapi ah pehtlaih awknak operator phone line le internet line pawl hman theih nawn lo dingin an rak phih thluh ruangah hmunram um mipi pawl in harsatnak kan ton vekin lamhla ih thleng pawl hrang khalah thinphan a um zet. Tuvek in pehtlaih awknak line pawl an phih ṭheh ruangah Starlink internet line cu bikhiah nei in tangka thawn kan hmang. Ralhrang pawl in pehtlaih awknak phone line le internet line pawl an phihnak zarh hnih a luan thlang. Cumi lakah Unite a hlan ih Ooredoo hi line ngah caan ngah lo caan a um. Tuvek in ralhrang pawl ih an hmalak dan zoh tikah operation thu ah siseh, Kalay peng sung ih do awknak a um ruangah siseh, ramkhel thu vek in ralhrang pawl ih an tuah tummi hrilawknak thawn khal a pehpar aw ding tiin kan zum thlang. Starlink hi laphak dawr, biakinn le rawl dawr hrekkhat pawl ah caan bikhiah nei in tangka thawn hman a theih. Kalay khuapi sungah kan dungthla ihsin tualsung mino umkhawmnak pawl cu bat hrim in ralhrang pawl in mino pawl cu bawh in an rak kai. Hrekkhat cu loh theih lo in ralkap an ṭuanter ih hrekkhat cu tangka thawn an tlenter sal ruangah khuasung mino pawl khal thinphang in an um. Cuih tlunah pehtlaih awknak phone le internet line pawl an phihmi cu caan ṭha ah hmang in Starlink le Wi-Fi umnak hmun pawl ah mino kaih ding an hawl. Mino an kaihmi khal an um rero zo. Asinain minung paziat an kai timi cu a cekcin kan thei fiang hrih lo. Ṭuanvo neitu pawl in hminsinnak an tuah leh ko ding. Ralhrang commission pawl dinhmun in Kale khuapi sung pehtlaih awknak internet le phone line an phih tlunah Starlink le Wi-Fi umnak ih mino pawl khal tihrim in mino an kaihmi hi ralkap ih neihmi dan buarternak pakhat a si. Pehtlaih awknak line pawl hi khuapi sung zate ih an phih ṭheh tikah line umnak ah mipi pawl cu a burbur in line an hmang. Biakinn le laphak dawr pawl an pan. Pehtlaih awknak line hi kum upa lam hnakin mino deuh pawl ih an hman tam tikah mino hrekkhat pawl cu an online nak hmun ih an kaihmi khal an um rero zo. Hi vek ih hmalaknak neitu pawl hi ralhrang lawng an si lo. An kut hnuai ih ralthuam kai hrekkhat le amah ih hriltlinmi khua uktu pawl khal in mipi pawl in line hmannak hmunram cu bat hrim in an kai ṭheu. Kale khuapi sung phone le internet line pawl an phih ṭheh tlunah CB bank tel in bank tam zet khal an phit ṭheh. Tufang Kale thlanglam Kankaw le Kale lamzin ih Cianta khua cu ralhrang pawl in an control zo vekin Kale saklam, Kale le Tamu Asian lamzinpi khalah ralhrang pawl cun Kate ralthuam kai pawl an hmang ih hmunram nor in ralhmai an sial ruangah dothlengnak tuahtu le ralhrang karlak ah do awknak a suak, tiah Kale khuasung mi pakhat cun a sim. Ralhrang kutthlaknak in Yakhai ramkulh ah minung 926 an thi. Ralhrang pawl in hrilawknak kan tuah ding tiah an thanmi Yakhai ramkulh Tanṭuai peng ah September thla ni 27 ah vanzam in bom an thlak ruangah mipi pakhat a thi ih nauhak tel in mi paruk in hriamhma besia an ngah. Tanṭuai khuapi number 4 veng ah zan nazi 8 hrawngah bom voihnih an thlak ih U Ngi Ngi timi kum 47 a thih tlunah Mawng Tan Zin Phiu kum 6, Mawng Awng Tiha Phiu kum 14, Daw Khin Khin Ṭhe kum 37, Daw Khin Ṭhui kum 53, U Ṭhun Nai Min kum 42 le Daw Chu Chu Wui kum 43 pawl in hriamhma besia zet an ngah ih emergency in tuamhlawm rero lai an si, tiah khuami pakhat in a sim. Bom an thlak hi rawl kan ei rero lai fang a si. Bom thlak awn kan theih ve tein kan rawl eimi tanta in kan tlan. Zan nazi 8 le minit 25 ah voikhat, nazi 8 le minit 35 ah voikhat in an ra thlak. Cutin bom an thlak ruangah khuasung um mipi pawl cu thinphang le ṭih le khur in kan um hai. Bom thlakmi thawn pehpar aw in thuneihnak latu ralhrang lam cun thuhla zianghman an suah hrih lo. Tanṭuai peng cu Arakan Army AA ih lak zomi an controlnak hmunram a si. Tanṭuai peng in AA lak zomi An, Ṭawngkuk le Kuah peng pawl ah hrilawknak cu ralhrang pawl in tuah dingin thu an suah. A liamcia September ni 26 khalah Ṭawngkuk khuapi ah vanzam in bom an rak thlakmi sungah phungki tlawng pakhat khal a siat. Cuvekin September ni 12 sun khalah Ceudaw peng Tayat Tapin khua ih ummi private tlawng pakhat ah bom an thlakmi ah tlawngta nauhak tam zet tel in minung 20 an rak thi ih minung 21 in hriamhma an ngah. 2023 kum November ni 13 sun ah Yakhai ram sung ralbuai a thawk ni ihsin thuneihnak latu ralhrang pawl ih kutthlaknak ruangah Yakhai rammi minung 926 an thi ih minung 1954 pawl in hriamhma an ngah thu cu AA thuphuangtu U Khai Tu Kha in tuikum August ni 11 sun ih an tuahmi press conference ah a sim. Cuih tlunah mipum 947 khal an kai tiah a sim bet. AA cun Yakhai ram do awknak sungah Tanṭuai, Yambe, Buti Ṭawng, Yate Ṭawng, Bukna Cun, Ceudaw, Minpia, Hniau U, Mipung, Pauhtaw, Mawngtaw, An, Ṭawngkuk khua pawl an rak lak. Cuih tlunah Chin ramkulh Paletwa peng khal an rak lak tel cih. Tufang ah Sittui, Ceuphyu, Yakhai le ramri pehtlaih awknak hmunram pathum khalah do awknak a um thu AA in an phuang. Mizoram ah ralthuam phur an kai. September ni 26 sun ah Mizoram kulh Saiha District ah Chinmi mipa pathum hnen ihsin ralthuam tam zet an kaih thu hmunram thuthang in September ni 27 ah an phuang. Hi an kaihmi mipa pathum pawl cu Assam Rifle ralkap pawl in Saiha District Tuipang khua le Zawngling khua karlak ah an kai hai. Assam Rifle ralkap pawl cun 125 bike pathum cu an kham ih hliakhlainak an tuah hnuah Precision Air Rifle paruk, Shotgun, shotgun cerek 580, 4.5 mm air pellet cerek 15,000 le hmanbilu pakhat tlunah dan kalhmi thilri, kuvarah 3.5 kilo, zu le Kawlram tangka ting 5 pawl an kai. An kaihmi Chinmi pathum pawl cu Beihmu kum 28, Thatheisa kum 33 le Laibawi kum 37 pawl an si. Atu ih an kaihmi Chinmi mipa pathum pawl cu Assam Rifle ralkap pawl in Tuipang palik kem ah an kuat tiah Mickey in a sim. Cuvekin India ram Mizoram kulh Lawngtlai District in Myanmar ram ah dawm zuar an sian lo ruangah Yakhai ramkulh ah dawm a cem thluh tiah lo hnaṭuantu pawl hnen in kan thei. Lawngtlai District in dawm pawl cu veng hnen ram pawl hnenah zuar lo dingin a liamcia ni 16 sun ah District ukhruaitu in thusuah an tuah hnu, Yakhai ramkulh ah dawm dai ding a um nawn lo. Dawm pawl hi kan dongzak lai ihsin a lut nawn lo. A cem verver hi tuizak sungah a si. Dawr fate ah an zuarmi hmuh ding a um nawn lo. Dawr tum hrekkhat ahcun dai ding a um tiah kan thei, tiah Ceudaw peng ih hmunram um mipa pakhat in a sim. Yakhai ramkulh ah ralhrang pawl in thilri luhsuah an kham ruangah lo hnaṭuantu pawl cun dawm pawl cu Mizoram kulh ah a hleice in an leimi a si ih, Makui ramṭhen Saw peng lam khal in an hmang ve. Mizoram lam in cun phurh a olsam, a caan a rei, a man cu tangka dang awk ruangah khung. Saw khuapi lam ta kan cah ahcun zin lakah a tang rei tuk. Asinain Mizoram lam ta hnak cun a man a ol deuh. Tufang ah Saw mawṭaw fehnak zin pawl cu a zaten an phit thluh, tiah Yakhai thilri phurmi pakhat in a sim. Philippine ram thlisia ah minung 11 an thi. Ruah a lai cu September ni 26 ah Philippine ram ih Luzon tikulh tumbik kan in a hrang ih atu cun Vietnam laifang ah a thawn aw. Thlisia ruangah Philippine ram ah minung ting 4 hrawng cu emergency ih an ṭhawn awk vekin thlisia a hran lai ah ti a lian, inn an cim, thingkung pawl le electric banṭhuan pawl an tlu hai. Hi thlisia a hran pek ahcun Philippine ram ah minung pathum an thi tiah thuneitu pawl in an phuang nain September ni 27 zinglam ahcun mipum 11 an pung. Philippine ram ih tiva fate a simi Bilian cu thlisia a hran biknak hmun a si ih minung pariat an thih tlunah minung pahnih an hlo pet tiah theih a si. Hi thlisia hin tikulh zate ti a lianter. September ni 27 zinglam tiangah zin hrekkhat cu ti in a khuh thluh lai tiah mit ih hmutu in an sim. Philippine laifang ah a mal bik minung 14 an hlo tiah thuthang ah an tarlang. Harsat tongtu pawl hnen ih mi bawmtu pawl cun mithi an pung bet pang ding an phang zet. Ruah a luai cu tuikum sungah leilung tlun ih a cangmi zate ah thazaang a cak bikmi thlisia a si. Rakasa cu Philippine ram saklam tikulh lawngah a hrang ih ruah a luai thlisia hin Philippine ram sung minung tam biknak tikulh pawl ah a hrang. Ruah a luai cu September ni 28 sun lai hrawngah Vietnam nisuahlam tipi kiang lamah a hrang ding tiah zum a si. Cuih hnuah Laos ram in a feh ding ih Myanmar ram nisuah kap tiang thlitha mal in hmun fate ah pehzom in a thawn aw ding ih cutin a hlo ding tiah mifim thiam pawl in an sim. Russia in NATO ram an nor tum. NATO sungtel ram pawl ih van boruak ah Russia raldonak vanzam pawl an hel kual aw rero zo. Do awknak fehpi ding dinhmun an si ruangah Russia vanzam pawl kham dingin Hungarian Air Force pawl tlunlam boruak ah an thlah cih zo tiah NATO sungtel ram pawl cun an sim. September ni 25 sun ih Russia raldonak vanzam pawl radar aa thlingthlatu pawl ih an hmuh hnu Lithuania ram Šiauliai khua ih hrambun Hungarian pawl ih Gripen raldonak vanzam maksak pawl cu tlunlam van boruak ah an thlah cih ve. Russia ram pawl ih raldonak vanzam panga pawl cun leitlun ram tin ih neihmi van boruak ih an rikhiahmi dan le dun thlun duh loin an pahbal. Puakthak zet in NATO sungtel ram pakhat a simi Lithuania ram pawl ih neihmi van boruak ah duhtawk in an thlah tiah NATO sungtel ram pawl cun an sim. Hungarian Air Force pawl cu Russia ram pawl in an vanzam duhtawk in NATO sungtel ram sung ih an thlah ruangah van boruak ihsin kilhimnak an hong la. Russia raldonak vanzam pawl an kir ṭheh hnuah Hungarian vanzam pawl khal an hmunpi ah an thleng ṭheh zo. NATO komkhawm vanzam hmunpi pawl cun NATO sungtel ram pawl ih neihmi van boruak tlun ih zam, ramdang vanzam pawl ih an siatsuah lonak ding, NATO ram sung ih an zam lonak ding, hnaihnoknak kan ton lonak ding, second tin in kan ram kan humhim ding tin thu an suah. Hi Russia raldonak vanzam pawl NATO sungtel ram pawl ih neihmi van boruak ah zalen zet in an zam timi thu ah NATO komkhawm vanzam hmunpi lam cun official in thusuah an tuah hrih lo. Tui September thla sungah Russia ram pawl cun Romania, Estonia ram sungah an duhtawk in drone le raldonak vanzam duhtawk in an thlah. Hi vekin hmalaknak an neihmi pawl hi zohliam men ding a si lo. Ramsung buainak, rampi buainak, vengheng kiangkap buainak, leitlun buainak suahtertu an si thei ruangah a ṭul ahcun hmalaknak neih cih kan tum ve. Kan ram sungah dan pahbal ih ra luttu pawl cu zovek ram an si hmanah kannih cun an parah lehrulnak kan tuah ve ding. Russia ram pawl in raldonak vanzam pathum thawn minit 12 sung Estonia ram sung ih dan an buarter hnu, NATO ram sung khalah dan an ra buarter. Russia ram pawl in kan ram sungah tuihnu dan voikhat an ra buarter asile thazaang suah in hmalaknak kan nei ding. A ṭul ahcun Russia vanzam khal kan kap ding. Cuti a si lo hmanah a ngahmi lamzin hmangin Russia ram parah sanletnak kan tuah ding. Hi kan hmalak dingmi pawl hi kanmai sualsuahnak a si lo. Kan ram sung ih dan buarter hmaisatu Russia ram pawl ih citu rah a si. Russia ram pawl cun A ralkap le a neihmi ralthuam lawng a rinsan. A mipi pawl ziangtluk in an har thei timi a ruatsak lo. Rampi pakhat cun a neihmi ralthuam le cerek ih hrambun ding a si lo. Dunglam ihsin a bawmtu mipi pawl ruat hmaisa sawn ding. Ralthuam le ralkap pawl cu mipi humhimnak hrang a si. Kan ram sung ih vanzam an thlahmi ah Russia lam cun kan si lo tiah thu an suah. Asinain Russia vanzam kan kahthlak ni ahcun an lungfim thlang ko ding tiah Hungarian vanzam ṭumnak hmunpi lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.